Kamu? Woi, Subscribe gak? Kalau enggak gue pasang ke erang-erang lo. Mantap banget setengah hari bengkak begini nih. Lu kenapa sih, Pik? Cemberut begitu? Perut gue sakit kan? Lapar kali lu. Kagak, orang gue udah makan. Lah, terus ngapa? Gue nggak bisa berak dari kemarin. Makan kecoa mulu sih lu. Makanya makan sayur. Udah, Sayur apa? Sayur kecoa. Ya, makan buah sono. Udah juga. Makan hak orang lain coba. Tetep nggak bisa, Kar. Waduh, kok bisa ya? Nggak tahu ini, makanya gue bingung. Minum obat coba sono. Kagak doyan obat gue. Yelah, emang apa sih? Pahit kayak masa lalu gua. Cemen amat lu. Kayaknya gue kena azab deh. Ajab. Lah, emang apa? Iya, kemarin gua gangguin orang berak. Kapan? Iya, kemarin di Kali Bening. Yang lu gangguin orang pinter kali ya? Emang kenapa? Ya repot dah kalau begitu mah lu nggak bisa berak sampai 7 turunan lu. Ya, terus gimana dong? Lu harus nyari orang itu, lu harus minta maaf. Kagak, takut gua. Lah, takut ngapa sih? Takut diomelin lah. Lu mau berak kagak? Lah mau. Ya udah minta maaf sono sama orangnya. Orangnya di mana? Lah mana gua tahu. Udah lu ke rumahnya aja. Gua nggak tahu rumahnya di mana. Aku tukang peta-peta. Aku tukang peta. Aku tukang peta. Siapa lu? Siapa lu? Aku tukang peta. Oh. Kalian mau nyari tempat kan? Dia no, gua mah kagak. Lah, ayo temenin gua, Ker. Kagak ah, gua mau dagang. Yelah, libur dulu sehari. Temenin gua. Kagak ah. Lu mah nggak sayang sama gua, Ker. Ya udah dah, gua temenin. Nah, gitu dong. Kalian mau kemana? Dia no. Gua pengen nyari rumah orang pinter yang kemarin berak di Kali Bening. Oh, gua tahu, gua tahu. Kasih tahu gua dong. Bentar, gua gambar dulu ya. Gambar lu jelek banget, Bang. Kagak ngerti nih gua. Coba, coba, coba. Lihat, lihat. Ini apa nih? Gambar rebek bener. Ini gue jelasin. Nih, pertama kalian harus ke Kali Bening. Ya. Oh. Abis dari Kali Bening ke hutan. Terus? Oh. Ya, abis dari hutan nyampe deh. Tahu kagak lu, Ndut? Kagak. Udah ikutin aja petanya, kan ada situ ah, ribet banget sih. Kagak jelas peta lu. Ah, udah ah, gua mau jalan dulu ah. Ayo, sini, sini, sini. Bye. Itu orang apa sih, kan? Tahu tuh orang kremian kali ya, gatelan. Oh, ya udah, tin petanya aja. Ayo, ayo. Cuba para siempre. Nih. Beneran, Kar, di sini rumahnya. Di petanya sih ini, Dut. Terus rumahnya yang mana? Nggak tahu dah. Ini kali ya rumahnya. Ntar ya, gue tanya orang dulu. Bang, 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 dulu numpang nanya, Bang. Apaan, Bang? Rumahnya orang pinter yang sering berak di Kali Bening ini ya? Bukan, Bang, ini rumah kosong. Tapi di peta gambarnya ini ya rumahnya. Bener nih, coba lihat tuh gambarnya. Oh, ini. Tapi kok nggak ada orangnya, Bang? Mungkin lagi berak kali, Bang, orangnya. Ntar juga balik. Tungguin aja. Ya, Bang, makasih deh, Bang ya. Iya, sama-sama. Yaudah, gue dulu ya. Ya deh, Bang. Oke, siap. Ya, hati-hati ya. Oh, ini. Ayo, Dondut, kita tungguin aja situ. Ya. Kar, lama banget sih orangnya. Lah sabar. Kamu? Saya Vicky yang gangguin lu berak kemarin. Weh. Weh. Weh, sialan lu ya. Wah, gua sumpahin lu nggak bisa berak lu. Ngapain kamu di sini? Jadi kita ke sini mau Kamu diam. Aku nggak nanya kamu. Gue mau minta maaf, Bang. Minta maaf. Enak aja. Gue udah 3 hari kagak bisa berak. Tidak. Kamu diam. Maafin gue, please. Tidak. Udah, gue kasih 2.000. Ya udah ya, gue maafin dah. Alhamdulillah. Nah, gitu dong. Gue doain hari ini bisa berak lu. Bawa apa nih? Doa lu manjur, Bang. Buset tuh bocah, langsung ambreng-ambrengan baunya. Udah juga. Udah juga. Udah juga. Jelas sosok. Anggur segini, nggak jelas banget. Ulang, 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 ulang. And action. Iya, And action. Iya, kemarin gue lagi. Laki-laki. Oh, iya, kemarin di Kali Bening. Ya, bocah nangis sebentar. Lu yang gangguin? Apa? Takut diomelin gua. Mau. Orang pinter yang berak. Bang, orang berak di Kali Bening. Dua, and action. Oh, rumahnya gede banget nih. Iya, ini. Anjir. Tolong Bang, mayat penjara. Tolong Bang, maafin gua Bang. Gua kasih 2.000 dah nih. Ulang, ulang. Gua kasih 2.000 dah nih. Apa ribut ayo? Ntar pas lu ngambil udah naik. Ribut mulu kayak angin.